Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 26 September 2024. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti madalitso anu sapezeka popweteka anthu ena koma polumikizana ndi Mulungu. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Nehemiya chapter number 6, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 15. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, pamenepo Sanibalati, Tobiya, Gesemu Mwalabu ndi adani athu anamva kuti ndatsiriza ntchito yomanganso khoma ndi kuti palibe mpata umene watsala, ngakhale kuti pa nthawi imeneyi ndinali ndisanayike zitseko pa zipata. Sanibalati ndi Gesemu ananditumizira uthenga uwu: bwera tidzakumane pa mudzi wina ku chigwa cha Ono. Koma iwo anakonzera kuti akandichite chiwembu kumeneko. Choncho ine ndinatuma amithenga ndi yankho ili: ine ndikugwira ntchito yayikulu kuno ndipo sindingathe kubwera kumeneko. Kodi ntchito iyime pofuna kuti ndibwere kumeneko? Ananditumizira uthenga umodzimodzi omwewu kanayi ndipo ndinawayankha chimodzimodzi. Tsono kachisanu Sanibalati anatumiza wantchito wake ndi kalata yosamata. Mukalatamu munali mawu akuti, pali mphekesera pakati pa amitundu ya anthu, ndiponso Gesemu akunena zomwezo kuti inu ndi Ayuda onse mukufuna kuwukira boma, nchifukwa chache mukumanga khoma. Mphekeserazo zikutinso inu mukufuna kudzakhala mfumu yawo. Mwayikanso kale aneneri amene adzalengeza za iwe mu Yerusalemu kuti mu Yuda muli mfumu. Tsono nkhani iyi imveka ndithu kwa mfumu, choncho bwera kuti tidzakambirane. Ine ndinatumiza yankho ili: pa zimene mukunenazo palibe chimene chinachitikapo, inu mukungozipeka m'mutu mwanu. Apa adani athu onse ankangofuna kutiopseza. Iwo ankaganiza kuti tichita mantha ndi kuleka kugwira ntchito. Tsono ndinapemphera kuti, inu Mulungu, ndilimbitseni mtima. Tsiku lina ndinapita ku nyumba ya Semaya mwana wa Delaya mwana wa Mehatabeli. Tsono anandiwuza kuti, tiyeni tikakumanire ku nyumba ya Mulungu, tikabisale mmenemo ndi kutseka zitseko, chifukwa akubwera kudzakuphani. Ndithu usiku uno akubwera kudzakuphani. Koma ndinayankha kuti, kodi munthu ngati ine nkuthawa? Kapena munthu wofanana ndi ine nkupita ku nyumba ya Mulungu kuti apulumutse moyo wake? Ayi, ine sindipita. Ndinazindikira kuti Mulungu sanamutume, koma kuti anayankhula mawu oloserawa motsutsana nane chifukwa Tobiya ndi Sanibalati anamulemba ntchitoyi. Iye analembedwa ntchitoyi ndi cholinga choti ine ndichite mantha ndithawe. Ndikatero ndiye kuti ndikanachimwira Yehova, ndiponso iwowo akanandiyipitsira mbiri yanga ndi kumandinyoza. Tsono ndinapemphera kuti, inu Mulungu wanga, kumbukirani Tobiya ndi Sanibalati chifukwa cha zimene achita. Kumbukiraninso mneneri wamkazi Noadiya ndi aneneri amene akhala akufuna kundiopseza. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti anthu ena amangoyipidwa ndi ntchito zabwino zimene anzawo amachita. Abale okondedwa, ndimati ndikambe nanu mmawa wa lero kuti alipo anthu ku dziko kuno amene amangoyipidwa ndi kuchita bwino kwa anzawo. Monena kuti ndimati ndikutsimikizireni kuti machitidwe abwino a moyo wanu samakomera aliyense. Anthu alipo amene kusangalala kwawo amakhala kuti akukuonani mukukhetsa misozi. Chimwemwe chawo chimakhala nkukuonani inu mukuvutika. Akamaona kuti inuyo palibe chanzeru chimene chikuchitika, akumakugwiritsani ntchito, akumakuzunzani, akumakusowetsani mtendere, inuyo mulibe mpotsamira pomwe. Okondedwa, status imeneyi ena imawasangalatsa, nchifukwa sangakuthandizeni ayi, sangakulimbikitseni ayi, ndipo sangakufunireni zabwino ayiso. Ndikukamba zinzona, alipo wena okondedwa akangokuonani kuti mukusintha ma level, Kuti mwayamba kuvala bwino, mwayamba kulingalira bwino, mwayamba kupanga zanu inuyo zodziteteza ndi zodzisamala, chinsunamo chake chisatero. Chifukwa nchiyani amatero? Iwowo adakhazikitsa mu mtima mwawo kuti mudzakhala pasi pawo moyo wanu wonse, ndipo iwowo adzitenga advantage ya kusautsidwa kwanu namakutumani zopusa zomwe. Ndi mmene wena alili ku dziko kuno. Alipo anthu otero, abale kundino. Abusa, moti mukamba zona? Tayang'anayang'anani. Enanso muzikuchitikirani ndithu kuti the moment mwayamba kuchita zanu, ena adayamba kudana nanu, ena sayankhula nanu, ena ndipo amakusalani, ndiponso ena amayamba kupewani-pewani. Musadabwe, kunja kuno alipo anthu ndithu amene chimwemwe chawo amachipeza inuyo mukamasautsidwa, monena kuti mukayamba kuchita zanu amayipidwa nazo kwambiri. Maubale wena atu akulimba popeza kuti enawo ali kusautsika, popeza muli pasi pawo. The moment mudzayamba kuchita zanu zabwino, mudzaona adani akuchuluka. The moment mudzayambe kuphukira ndi mphamvu, kaya mutumiki, kaya muzochita zanu, kaya ndi kuntchito, kaya mpaulimi, kaya mpakena kalikonse, kaya ngakhale business, uwona kuti ena ayamba kuyipidwa nazo. Limenelo ndi dziko, alipo oterowo. Nkuchali chikomwetu zimachitika zimenezi, zimachitika. Tandimvetsana, abale okondedwa. Alipo anthu amene m'malo mofunira anzawo zabwino ndi kuwalimbikitsa kapena kuwathandiza, hayi ndithu, iwo amadzipatsa chiudindo chofuna kusokoneza zochita za anzawozo. Oterewa amaganiza kuti udolo wawo uwonekera akakwanitsa kulepheretsa ntchito zabwino za wena. Anthu odzipatsa busy kwambiri, iwo mangokhalira kujama ya anzawo. Okutidwa, iwo amaganiza ngati kuti ati akalepheretsa kuchita bwino kwa wena, ndiye kuti iwo ndashasha kwambiri zedi. Ndikuyankhula ndi wena pano amene ali ndi chimtima chonyasa chotere, choti amadzipatsa udindo, amadzipatsa busy yakukamba za ena, yakuyipitsa za ena, yakusokoneza za ena, yongofuna kuti anthu adzikhala pansi nkumadandaula iwo ali oyambitsa zimenezo. Kuyipa kwa mtima. Abale, ndimati nanu, Chikhristu chitilimbikitsa kuti pamene wina ali kuchita zokoma, ife tiwafunire zabwino, ife tiwalimbikitse, ife tiwathandize kuti machitachita awo abwino aonekere nathandizanso anthu ena. Koma acheperenji anthu amalingaliro otere, ndipo ambiri amafunira anzawo zoyipa. Mundimvano, mmafunira anzanu zabwino? Mundimvano, mmalimbikitsa anzanu akamachita bwino? Mundimvano, mmathandiza kodi wena akamachita chabwino chothandiza moyo wawo? Mmatero kodi, kapena nanunso ndinu mmodzi wa anthu amene simkondwera wena akamachita bwino? Kodi sinu mmodzi wa iwo anthu omadzitenga madolo popeza kuti mukulepheretsa za wena, anthu omadzitenga mashasha popeza kuti mwapondereza ena, mwakwanitsa kugwetsa za wena, mwakwanitsa kuyipitsa mbiri ya ena, mwakwanitsa kuchita ena chipongwe, mwakwanitsa kuti wina amene afunika afike pa level ina mwankanikitsa kutero, nkumadzitchula nokha adolo? Sindinu mmodzi wa iwo? Kumaseka pwepwete popeza akulira, kenako mukatero Sande muli kutchalichi, anga angero, machidwe ake asatana enieni. Ndimatikambenano kudedwa, uwu sudolo ayi. Ayi, lero ndikumasuleni kuchita izi sudolo, aa. Komatu mudziwe ichi, kuti kumenewu sukhala udolo koma usatana, ufiti weniweni. Mwinena sakuuzani, mwachita mwayi mmawa lero ndikambenanu chimenechi. Kuchita kwa makhalidwe otere sudolo, ndi usatana, ndi ufiti ng'unkhalamo weniweni umenewo. Simungaupeze mtendere mukuliza wena ayi. Nde ndikuchenjezeni, iwo amene amachita zawo ndi thandizo la Mulungu simungalimbane nawo ayi. Iwowa nthawi zonse amagonjetsa, iwowa sagonjetsedwa, chifukwa thandizo lawo limachoka kwa Yehova. Olo mutawafunira zabwino zoyipa bwanji, olo mutayesa kudetserera bwanji, ndimati ndikambenani, mudzangochita manyazi chabe, chifukwa Mulungu adzawathandiza. Madalitso anu sapezeka pakulepheretsa za wena ayi. Madalitso anu sapezeka pakuyipitsa mbiri ya wena ayi. Madalitso anu sapezeka pakumvetsa ena mbebe, aa. Madalitso anu adzapezeka pa inu pamene inu mulumikiza ndi Mulungu, pamene mufunira zokoma, pamene muthandiza anthu ena. Yehova adzakuchitanso ni chisomo inuyo. Mawu amene tawerenga, okondedwa, ana a Israeli adatengedwa kupita ku ukapolo, Yerusalemu adagumulidwa, anali pa bwinja. Uthenga utampeza Nehemiya, adakhudzika mtima ndi thandizo la mfumu limene amagwira ntchito, adapita kuti akaumangenso mzinda wa Yerusalemu. Atayamba kuchita chimenechi, Sanibalati ndi Tobiya ndi Gesemu zidawayipira kwambiri. Iwo adasakasaka njira yonena kuti amlepheretsere kugwira ntchito imeneyi. Amafuna ampatse busy wopanda pake, kumamuyitanayitana kuti akamchite chiwembu, akangomupha, kuti kumanganso kwa Yerusalemu kusachitike, adzikhalabe bwinja, adzikhalabe ovutika, adzisaukabe, mpakana kumapeka nkhani zomaopseza kuti zawo zisayende, mpaka natu umakagula aneneri kuti adzikakamba zomuopseza kuti asagwire ntchito imeneyo. Tiyamika kumwamba, adazindikira Nehemiya chimenechi. M'malo mowapatsa nthawi, adalimbikabe ku ntchito yake mpaka nadapambana. Zikuchitikanso ngakhale masiku ano zimenezi, kuti alipo anthu amene sakondwera anzawo akamakoza zovuta zawo, akuwapatsa busy ndi kuwachita zoyipa zambiri zedi. Mwatsoka, enanso amatha kuwamvera ndi kukhala mantha otere, ndipo moyo wawo umakhala ovutika. Ndadza ndi uthenga mawu wa lero wokulimbikitsana, abale okondedwa, kukuzindikiritsani kudziko kuno nkhalamo zilipo, tikhala osamala. Ameni. Mwa mawu amene, okondedwa, tiphunzamo zinthu zitatu izi. Choyambirira, ndi zodabwitsa kuti anthu ndithu au munthu wawo ndithu amakondwera ndi mavuto anzawo. Abusa, muti chani? Ndikunena kuti nzodabwitsa kuti aliko anthu kudziko kuno amene akaona anzawo akuvutika, anzawo akusauka, mpamene iwowo amakondwera ndipo amalimbikitsa kuti asakoze mavutowo, azikhalabe chivutikire. Abusa, oterewa angapezeke mtchalichi? Inde, alipo anthu. Ndizatsoka zedi ngati tili mmodzi wa iwo, kuti mpakana kumavomera ndi kumasangalala kuti Israeli adzikhala bwinja, akapezeka wina ofuna kukonza cholakwikacho kuti tiumangenso, nkumalimbana naye ameneyo, nkunkanikitsa. Abale, usatana wotere ndi umene wapangitsa kuti mipingo isakule. Usatana wotere wapangitsa kuti midzi isakule. Usatana wotere wapangitsa kuti mayiko asakule, chifukwa alipo anthu ena, okondedwa, amene alikale bwino pamwamba, alikale pa mtendere, ndipo safuna kuti mtendere umene iwo adaulawa enanso aulawe. Amene ali m'mavuto, amene ali mu mphawi, akayamba kuchita zofuna kuthetsa umphawi wawo, ndi kumalimbana nawo, kuwaopseza kuti adzikhalabe chomwecho. Ndimati ndikambirana, abale okondedwa, mukamasauka inuyo, mukamavutika inuyo, mukamakangalika pa zina zonena kuti moyo wanu ukuvutikabe, ena ndi amene amachititsa nkumathandizira kuti mukhalebe chomwecho. Ndikuyenjezeni, popeza otero alipo nawo, mukakhala inuyo ndi mantha okanika kuchita zanu, mudzakhala chomwecho mpaka nakalekale, ndipo mudzalephera kuchita zamphamvu, chifukwa ambiri alipo amene ili kungokamba ganizo la bizinesi, simmene akuopsezereni inu bizinesi, adzakuberani wanthu, kuti nkoyipa, kuopseza opseza. Ndimoti ndikamba ndiwe natu pano amene adalephera kupeza banja adaopsezedwa, adalephera kuti ayambe bizinesi adaopsezedwa, adalephera, okondedwa, kuyamba ulimi adaopsezedwa. Pano pamangokhala nkumavutika. Adalephera kuti apite ku ntchito kwina kwake, adaopsezedwa ndi wena. Okuopsezaniyo zake zili bwino, inu pofuna kuchita kanthu kothetsa umphawi wanu mmakanika, chifukwa mudaopsezedwa ndi ziyanthu za nkhanza zoyipa. Ndimati nanu, aliko anthu amene chimwemwe chawo chimapezeka inuyo mukamavutika, moti kuvutika kwanuko ndi kuti zuyenda, zuyenda kwambiri, zuyenda zedi. Achina Sanibalati alipo. Kungoyamba inuyo kuchita zoti muthetse mavuto anuwa, azulukira achina Sanibalati. Achina amaonekera pokhapokha pamene munthu wamba ochita zake. Pamene munthu ungokhala chete, vuvumale, osachita kena kalikonse, iwo otere basi amakhalanso chete. The moment wamba kutakataka, simmene abwerera anga kuti iwowo udalemba ntchito, amadzipatsa busy pa zako. Ha, musamale nawo anthu amene amadzipatsa busy pa zanu. Mulomo umaganiza zawo iwowo kunyumba kwawo kuti atukule moyo wawo, koma daily kukupangani follow nkena kalikonse komwe kokhudza inuyo, nkumachita ma comment laka ambiri oyipanso ma commentiwo. Kumakulangizani zoti muzichita iti ni muyi zinthu zondi zanu. A busy woterewa alipo. Mukapatsa mpata, simupambana. Mistake ya anthu ambiri opemphera ndi iyi: mmamvera zilizonse nzopusa zomwe mmamvera, aliyense, ngankhaza omwe, fiti zomwe mmazipatsa khutu, nkumawola kuti zizikulangizani, zizikuchititsani zimene inuyo sizingakuthandizeni. Iyi ndi mistake yanu. Mutu wanu udzigwira ntchito, mudzisankha zochita. Nehemiya atadziwa Sanibalati ndi anzake akufuna angondisokoneza, popeza iwo akukondwera kuti ife tili pabwinja, sindapatsa nthawi, sindatengera zawo, ndima pa zanga kuti ndipambane. Chiganizo ichi nchofunika kwambiri chake. Amene ndikuti chani, abale okondedwa? Pamene mulumikizana ndi Ambuye nkumagwira ntchito ya Yehova yakusintha zinthu, olimbana nanu adzapezeka. Anthu amene adadzipatsa busy yakulimbana nanu, anthu amene amafuna kuti mudzivutikabe, adzapezeka, ndipo ndi ambiri. Musamadabwe anthu kumatangwanika ndi zanu. Gulu ilili likadalipo, ndipo lili pena paliponse. Ku chalichi liliko, ku business liliko, ku zipani liliko, kwina kulikonse, mmudzi lilipo, lili pena paliponse. Njere ya diabulosi iyi ili pena paliponse. Samalani, samalani. Anthu achimtima cha usatana chotere alipo. Fiti za anthu athakati alipo, alipo. Iwo amafuna kuti Yerusalemu akhalibe bwinja basi, anthu azisaukabe basi, iwo kukamwa yasa, popeza wena ali kuvutika. Anthu opanda chikumbumtima, anthu osafunirana zabwino, ayi, anthu osalimbikitsa anzawo, ayi, anthu osathandiza kuchotsa zawo m'mavuto, ayi, anthu okwiya popeza wina wake wayamba kuchita zothandiza moyo wake, aliko ku dziko kuno. Azindikireni, azindikireni. Pamene pali chinsinsi chakupambana, mvetseni, mponena kuti mwazindikire. Ngozi ili posawadziwa. Tandipetsani phunziro 2 limeneyi. Ngozi ili posawadziwa, chifukwa malemba akuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Chichewa chimati kusadziwa nkufa komwe. Mutha kuombera m'manja ng'ona zoyasama, mudzapweteka. Chinsinsi chakupambana, chinsinsi chakuwagonjetsa chagona pakuwazindikira. Moti likhale pemphero lanu mawa walero kuti, "Ambuye, zindikiritseni, kodi anthu achimtima choyipa chotere ndi otani? Achina Sanibalati amenewo ndi azindikire msanga, chifukwa amenewa ndi amene anditayitse nthawi, andisokonezere zangazi, andipangitse kuti moyo wanga usaone chisomo chanu, ndikhalebe ngati okulukutika, chifukwa ndi anthu amene amayesetsa kumakutira chipongwe." Ndikuti nkambe nanu, alipo bena okondedwa amene amakhala ngati nthata pa inu, umadzangokongola ndalama zanu wosabweza, kumangokudyerani zinthu zanu, ukhala ngati akuthandizani, akukuberani zambiri, akudyerani zambiri, akukubwezani mbuyo. Ine ndaonapo anthu oterewa, anthu oyipa kwambiri. Adundichitapo ndi zimenezi, kuona ngati thandizo, kumalata mbwali. Anthu oyipa kwambiri zedi, ongofuna kuti moyo wanu udzidalira iwowo nthawi zonse, kumakubisani information imene ikhoza kuthandizani, cholinga choti ati inuyo mudzidalirabe iwowo. Mukapanda kuwazindikira, mudyetsa zochuluka. Mukapanda kuwazindikira, mutaya nthawi. Mukapanda kuwazindikira, muzingolirabe misozi. Chisomo chikhale chakuti mwazindikira. Pemphero lanu likhalira kuti mwazindikira. Nthawi zina lero amadzipereka ngati akuthandizani, audziwe kuti ino mmene ndachita cholerechi, nkasomola apo, nkadya izo, nzampweteka motere. Alipo otero. Ndi mmene amachita achina Sanibalati, okondedwa, kupangika create ma move awo kuti amulepheretse zochita Nehemiya. Chisomo chidali pakuti Nehemiya adawazindikira, awawa anditayitsa nthawi. Abale, pempherani Ambuye akupatseni maso akuti mwazindikira. Munasani mmazindikira chabe, koma kuti mulibe mphamvu yakulimba mtima kusiyana nawo. Ndi uthenga mmawa lero: oterewa musapatse nthawi. Limbani mtima kusiyana nawo, limbani mtima kusachita nawo zinthu, chifukwa akupwetekani. Mukhoza kuchita nawo zinthu pokhapokha iwowo atalapa, Yesu ali mtima mwawo, Mulungu atawasintha kaganiziro nkachitidwe, Mzimu Woyera atagoneradi mwa iwowa. Koma ngati sadafike polapa chotere, nzilombo zikupwetekani, musautsidwa nazo. Atadziwa Nehemiya akuluakulu awawa sali pabwino, ali pa chiwembu, sadalole kukakumana nawo. Sadamvere mawu awo, sadagwire nawo ntchito. Tandimvetsani, mpaka nati makosanawa amafika popeka nkhani, akuti, "Yayi, tamva kuti mufuna muukire." Hey, zabodza zokha zokha. Ino mukudziwa kuti ma busy tikuyankha nkhani anthufe zoti anthu anganiza kwawo, zongofuna kuti tangwanikitsa, kutipatsa busy lopata pake, ncholinga choti focus yathu anthufe isamakhale pa zimene zili zothandiza, koma zongotiretsa nthawi pa zopanda pake. 1, zindikirani akina Sanibalati ndi ati. 2, limbani mtima kusapatsa nthawi, kusawamvera ndi kusatsatira. 3, pangani zanu zokhazo zingakuthandizeni, awawa adiliteni. Yendani monga mmene Mulungu afunira. Chimene mungamachita nkuwapemphera kuti chisomo cha chipulumutso chafikire, full stop. Koma kumachita nawo zinthu, mutaya nthawi. Nehemiya, chitsanzo chopambana, sadamvere. Abusa, nanga bwino olere amakhala anthu opemphera? Kodi simundamve m'malembamu? Nehemiya adakachezatu ndi mneneri wina. Ukamva kuti mneneri yonso amugulasa ina Sanibalati omwe aja. Atamva zimene akamva mneneri uyuyu, anadziwa Nehemiya kuti, "Ah, uyuso ngo fake nawo." Alipo bena otchula la Mulungu koma nga fake, alipo bena oneka opemphera koma ngatamkaliso ndi anthu amene njerekeza akuagwiritsa ntchito, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, mphamvu yakadayikana. Nawonso musapatse nthawi, ati popeza ndi adindo. Nawonso musapatse nthawi, ati popeza ndi abusa kapena ndi aneneri kapena aa. Ngati ali pa fake, atayeni, akutayitsani nthawi. Mudzambaona ngati Mulungu woyipa chifukwa cha machitidwe awo. Nzotheka mdyerekezi kubaso machitidwe amenewa anthu ena otchuka opemphera. Adamfuna kumpatsa uneneri wotsutsana ncholinga chimene amachita Nehemiya. "Atiye tithaweni, e, abwera adzakuphani." E, Nehemiya kuti, "Ah, iwe munthu ngati ndingathawe? Uzitenga kuti zimenezi? Sindingapite." Ataona tone ya mawu amene uyu akukamba, Nehemiya adazindikira, the spirit of discernment, anazindikira, "Ah, uyu ndi mmodzi wa iwo." Pano ndikamba nanu, ena amene amakhala ngati opemphera ndi amene mdyerekezi awagwiritsa ntchito. Nchifukwa kuti chisomo chakuti mwazindikire chikuchulukireni, kuti mukhoza kuwapewa msanga ndi kusawamvera zimene akuchita. Ndimati ndikale ndikuyamba nanu, mukhale anthu olimba mtima kusamamvera zinthu zopusa. Mukhale anthu omakanako zina zosathandiza. Ifo enazo, you are too good for even nonsensical things, zinthu zopanda pake mmamverabe. Mdzina la Yesu lomweli, ayi, ukuso nkudziononga. Mudzikana. Nehemiya adakana upangiri. "Sindingathawe iwe, munthu ngati ine, kodi nkuthawa? Ngapita kukachisi ukapulumutsa moyo wanga? Ndili pano kugwira ntchito. Sindimvera zimene ukambazo. Ndikudziwanso akina Tobiya akutuma iweyo. Sindikumvera. Ndichita chimene chili choyenera mu nthawi yanga kuti ndipambane, ndikugonjetsa, ndikusintha environment yathu yakuzunzikayi. Sindikupita kumeneko." Courage iyi mukhale nayo moyo wanu. Courage iyi mukhale nayo moyo wanu. Amene kodi Nehemiya adafika polimba mtima potera amadaliranji? Number 1, amadalira Mulungu pa moyo wake. Amene inuyo musadalire anthu. Ngati mumapemphera, khalanibe olumikizana ndi Mulungu ndipo mudzapambana. Minus anthu osewa, mukhale ndi Mulungu. Ine adandifunsapo wena pa interview ina, adanena kuti, "Akambiri, mukatumikira kudera ilili mufunika chiyani?" Chifukwa ndimapita ku dziko lina kuti ndikhoza kukatumikira. Kuyankha kwanga ndati, "Ndikufunika Mulungu basi, ndikufunika Mulungu." Ondifunsa adakhala chete. "Mutanthauza chani?" Kuti Mulungu ndi amene wandituma, Mulungu ndiye mwini wake utumiki, Mulungu ndiye mwini wake ineyo. Mawu ndanyamula ngake amene akasoweka pa ine ndi 0 pa 10. Anthu akhoza osowa pa ine, zilibe ntchito, chifukwa Mulungu akhoza kuchita zimene anthu osangachite. Ndikufunikira Mulungu mmoyo wanga nthawi zonse. Ndikufunikira Mulungu pakena kalikonse. Ndikufunikira ife Mulungu ndamene ndikuthekera koyitana iwo amene afuna kuti akamve uthengawo. Ali ndikuthekera kondiyendetsa nkafike kumeneko, ali ndikuthekera kondithandiza mwenjera liliyonse. Ndikufunikira Mulungu. Ani lingaliro limeneli, abale, muzikhala nalonso, lakuti koposa wanthu, koposaja mmadalirawa, mukufunikira Mulungu. Mukatsimikizika mtima kuti ine ndine ofunika Mulungu, simudzamva kuwawa ndi kuchoka kwa anthu ena moyo wanu, ayi, chifukwa Mulungu amene wakufikitsani pamene mwafikapa adzakufungatirani, adzabweretsa anthu ena othandizira inu kuti mukafike pa chimene Mulunguyo ali kufuna. Nehemiya anadalira Mulungu. Kanthu kena, Nehemiya adalimba mtima, adalimba mtima. Inunso mukhala anthu olimba mtima, abale okondedwa, mukhale olimba mtima. Ee, Mulungu mukumfuna zoonadi, koma mpati yanu inuyo mukhalenso anthu olimba mtima kuti achite zonsezi. Adalimba mtima. That's why ngakhale kupemphera kwake anati, "Ayi Ambuye, mundilimbitse ineyo mtima, ndisade nkhawa, ndisadzidzimuke ndi mabodza, ndisadzidzimuke ndi ziopsezo. Ndilimbitseni mtima, ndilimbitseni mtima." Inu munafuna mukhala olimba mtima kutumikira kwa chilungamo panopa, kuchita zinthu zamphamvu panopa, kupita patsogolo mochita zachilendo panopa, kunafunika kulimba mtima. Maina sikulimba mtima, abale wanga, simuchita chifuniro cha Ambuye ayi, simuonetsera moyo wachikhulupiriro, zosatheka. Kanthu kena, okondedwa, Nehemiya atu amapemphera muzake zonsezi, amayika mopemphera kuti Ambuye amtsogolere. Akupemphera, "Ambuye, mundipatse mtima." Akupempheranso kuti, "Ambuye, mukumbukire achita Sanibalati zimene akuchitasi. Ine ndilibe nthawi yomenya nkhondo, ndikungowatula m'manja mwanu." Pakamwa panu mapemphero asachoke. Pempherani nthawi zonse, kukhalabe olumikiza ndi Ambuye, kusiya zonse pa tebulo lakumwamba kuti Yehova ndi amene adzichita nanu. Okondedwa, mukamdalira Mulungu nthawi zonse, mukakhala ndi thandizo lake pa machitidwe anu, simudzagonjetsedwa koma mudzapambana, ndipo madalitso anu sadzalandidwa, adzapitabe chitsogolo, ndipo ulemerero wa Chauta udzaonekerabe pa moyo wanu. Palibe iwo odalira Yehova amene moyo wawo udzavutika. Nehemiya adapambana mpaka adatsiriza zonse, ulemerero wakumwamba nkuoneka. Inunso pa zanu mudzapambana. Pitirizani ngakhale pakatikati pa ziyango, Yehova adzakhala nanu. Ndipo kwa inu amene mumalimbana ndi anzanu, ndikukuchenjezani, madalitso anu sali pakulimbana ndi pena. Munafunika mulape mtima ndi kuyamba kwatsopano mwakulumikiza ndi Ambuye. Ndikufunena zokoma, chifukwa madalitso a enawo amathanso kukuthandizirani. Mulungu wabwino akuthandizeni kumvetsetsa mawu awa ndi kuyenda nawo moona mtima mu tsiku lonse la lero. Amen.